Sa lu ka sa du la, a sa bu ta zi khui, 2086 no lo. La mu ni la pha no, na Mari gai than ta le than we khlai khlai la, khu long thong khlo a la, la dong au la, khan Yuda la dong lo. Le na we la, sa za Krai a, a ye pha ta khlai de na Elizabeth lo. La na Elizabeth na ga, na Mari sa khlai de no, sama ta la a phu gai we, la a de la a pha lo. Na Elizabeth la than hui than la ta ma sing khi no ta, ko than sa la a lu pha du se we, na we da yo na ba sa su wi la pa mu a kla lo. Na de la a sa ta no, ba sa su wi we lo. La ya ka sa a mo gai la ya au yo ta, sa yo la me mo a au than la ya ga khau khau lai. A gai bu yo yu khwa, la na sa khlai de ya tau no, nau la ya na bo ta, phu da ta hui ta ya u chang, gai la ya de lam bo lo. Pa mu la a nai sa la yua lau ba we no, mo la than hui than we ta, ba sa su wi we lo. Na Mari se we, ya ta yo au ki yua la sa a du, ta ya ta thu ta thu la yua, ya sa thau nai ta nai a pha lo. A gai bu yo, mo a yu than yu a ke a sha mu a sa shan yo. A gai bu yo, yu khwa thong yo su ya khu, ka yai pa a su su a cha cha, mo ko ya la pa ba sa su wi lo. A gai bu yo, pa la a ti sa lo la ga no, ma sa pha du la ya gan ta, a me no mo a sing khi we lo. Ta a sa yan ta yan ta no, a we la pa la a ta mai we a long a su su a cha cha lo. A we ma yo sa a sau a ma la a su yo ta, ma lam pri lam pra yo, pa la a au ki than thau a ta, la a sa kong than pha la a pho yo. Khui lan yo pa la a du a mu, la a au we la a lan song song a phan khu ta, au ki than thau yo pa la a ba shan ba ya yo. Pa la sa ta wi a ta no, nau ble an we la sa a ui yo. I mo pa ta the la pha no, nau thai plau yo we yo. Mo a yu thai khwa thai a ke sha Israel phu, bu do a we di, mo nan than a sa yan ta yan ta, bu a se wai we a tu, la pa pha di no, la sa Abraham, de a khlu a ta a ga a su su a cha cha lo. Na Mari au la na Elizabeth a tu, la ta beng ka yo ta, thai thai we la a yeng da we lo. Sa yo, mo ka sa Kri a sa ta thu a pra lo.